naho inzitizi zibangamira imigambi y'iterambere mu bakenyezi atari nke, hari abakenyezi bazirengera mbere imigambi batanguje ikabera urumuri rw'iterambere aho bayirangurira. Mu kiganiro igihe cy'umukenyezi cuno munsi dufise abatumire babiri, akaba ari Anita Nahimana na Claude Nshemezimana. Mbega abatumire bacu barangura ibikorwa nyabaki mu ntara ya Makamba? Anita nk'umukenyezi ahura n'inzitizi zahe mwirangurwa ry'umugambi yatanguje? Umufasha wiwe yoba agira uruhare uruhe muri ivyo bikorwa arangura? Ivyo ni bimwe mu bibazo tuza kwishura muri kino kiganiro. Reka duhe ikaze abatumire bacu. Anita, turaguha ikaze muri kino kiganiro cacu. Murakoze cyane. Musanzwe mufise ibikorwa mukorera mu ntara ya Makamba n'ivyahe twobimenya? Murakoze cyane. Twebwe dusanzwe dukorera mu ntara ya Makamba, ni koperative tubeho neza. Iyo koperative turabagwiza mbuto. Iyo koperative tugwiza imbuto z'ibiharage n'ibigori, no mu ntara y'Abururi turiko turajayo mu mbuto z'ibiraya hamwe n'ingano. Tuguma turondera ikintu kugira tubeho neza nyene nko muvyumva muri iryo jambo. Ego turumva yuko muri ko muratera intambwe. Ego reka tubaze Claude nawe musanzwe mwubakanye n'umugabo wawe. Mu bikorwa asanzwe akora Anita, musanzwe mubifashanya ugereranije naho mwavuye naho mugeze ubuye, mwovuga yuko mugeze ku rugero rumwe? Musanzwe ibikorwa byose mu rugo biza ari biza byunganira urugo kandi biri mu iterambere ry'urugo. Iterambere ry'urugo naryo shika naho rishika ku iterambere ry'igihugu. Iyo rero abantu babiri bubakanye imbere y'amategeko kandi bakundana, imigambi yo mu rugo rero bayisangira. Tubere mu rugo wacu batwe na Nahimana Anita, umugambi twasize imbere n'umugambi wo kurima w'abagwiza mbuto. Umugambi rero n'uwo mupfasoni yaramushikirije, aramubwira ati nagomba kuba umugwiza mbuto, hanyuma turafashanya uburyo ngashiramo mu ntango, ngashamo uburyo bwinshi n'ivyiyumviro n'amarubingi kwavyitse ko twese twavyitse. Yize ekonomi naje bize informatique, mwako ivyo vyiyumviro ko yashaka kubikora, atuza kumufasha umufasha wiwe. Ndumva yuko wakoze igikorwa gikomeye. None Anita, wewe ico cyumviro wagikuye he, byagenze gute? Yego murakoze. Ico cyumviro kugira kize cyo kurima, je narize naragirwa amahirwe ndaca ku ntebe y'ishure, ndaheza ndagirwa amahirwe ndaheza kaminuza, nahejeje mu gisata c'ubutunzi muri Université de Tanganyika hari en 2011. Hama mejeje ndarondera akazi nk'abandi, ndabura. Mu nyuma umushinga ntahe yarasanzwe akorera Makamba, hama nanje ca ndafata ingingo ndavuga ati ako nguma mu gisagara kanduge ndamusangeye. Hama shitseyo no kwiyumvira ikintu nokora, ndiyumvira narabajije abandi ikintu nokora, numva noja mu burimyi muga sinabona uburimyi uko nzobigenza. Ndabimubwiye arabyumva, arafasha, ararondera amahera. Urumva ko ari we yarafise akazi, ararondera amahera, turagura itongo. Tumaze kugura itongo rero niho naje muri ivyo z'uburimyi, canja muri ivyo gisata c'abagwiza mbuto. Ego no turumva yuko bisaba yuko arakazi, bisaba ko witanga uzuraduga kenshi gashoboka. None n'inzitizi zahe wahuye nazo, intambamye wahuye nazo kubera uri umukenyezi? Nta nzitizi mu marahuye nazo kubera uri umukenyezi? Subi inyuma gatonya sinaza ndaduga, subiye kugaruka Bujumbura ubuvuba nano mwaka urahera. Urumva naduze 2014 garutse ubuvuba, mbonye aho ibikorwa biri, nkabona biri ku ntambwe nkoresha abakozi naje bikenewe ndaduga. Hama intambamyi kuba twarahuye, intambamyi nyamukuru novuga ko yava muri jewe, sino kubishira hanze. Intambamyi yakuru yava kuri jewe, bwa mbere nk'umukenyezi tuvuge ati narize, je naguma mparura kuzoronka akazi ahantu nko mu kibanza, kumva ko neza ivy'ubutunzi
naharura za BNB nkabarobe aho nakora ibibazo ntabwo mbona yamaye iforma rero nambaye rero intambamye nagize ubwa mbere ariyo kwiva ko jewe nyene nkumva ati ko ntarose akazi rifo ko ndondera akazi iyo yarambereye intambamye yo kubanza kwikuramo bijya yamayirizo yuko naciye ku ntebe y'ishure ntokora ikindi kintu kitajanye nico nize iyo yari intambamye ya mbere hama intambamye ya kabiri yari ibi vy'imico ikirundi ko umukenyezi ariho kuguma muhira tuvuga atarose ako kazi ko kuja mu biro ariho kuguma muhira agateka akonsa abana akagira byose bigaze mu rugo agateka umugabo agashika afungura iyo yari intambamye muri ibintu nyene vy'imico akaranga ko menga wa mukenyezi niwo kuguma mu rugo hari igikorwa menga ntibishobora kandi muri ivyo kurima vy'abagwiza mbuto henshi hagwiriyemwo abashinga ntahe niyo yari intambamye ko menga jewe nk'umukenyezi ico kintu nzogishobora yari intambamye menga ni ikintu c'umugabo ngiye kumva umengo sakazi nakabagabo ariko ubu niyo ntambamye yaravuyeho nivuga ko nitahuye mu jambo rimwe ko nitahuyemo nk'umuntu kenyezi ko nshoboye nanje gukora ikintu giteza imbere urugo ikintu c'iterambere giteza urugo giteza imbere urugo ese n'igihugu ego sinzi Claude wewe kuba yarafashe iyo ntambwe akaza akakubwira ati jewe ndafise umugambi ukanaka nta ruhagarara vyaguteye kuko urabona yuko ari akazi kumbureka kazomutwara umwanya nta ruhagarara na rumwe ahubwo vyarandyoheye nkuko yavuze umuntu yahejeje ishuri yumvira biro azosinya azokubita kashe wabibona nawe nyene by'umuntu yashiye kw'ishuri donc toujours à longue marche hanyuma usanga umaze plus de 10 ans ushomereye rero uyu amaze kumva ko yoja muri ivyo je nice niyumvira ko kijya bita agri business sinumva nyene umushigikira cyane yego novuga ko sinzi ko ndabaciriyemo novuga ko yafashije haro n'ijambo yakunda kumbwira yambwira ati ahubwo ntushavure ngo wabuze akazi rondera akazi kiwawe ukriye akazi kandi uzohe akazi abandi nivyo rero ngeze ntanga akazi abandi unye abagronome bajya bikoresha muri baranyandikira amaretwe kugira yo kusaba akazi bumva ko ndagatanga bamwe mu mirima ndabaha akazi bumva narose akazi nongera ndagaha n'abandi ego none kuba umva nakazi mu ntango novuga yuko kubunye wavuze ko hageze ku ntambwaho ubona yuko woshobora kwiribeha mvuga ku buryo ushobora kuja mu muryango none mu ntango ntiwabona ko bigutwara umwanya mwinshi ku buryo wasanga kumbure nk'ibikorwa byo mu rugo biriko ubona umengo hari ikintu utari kurafasha neza mu rugo yego mu ntango kubera wari umaze igihe uri muhira wari umaze igihe uri mu rugo ni ukuvuga wa mwana akaguma kubona muhira ni ukuvuga wa mwana agafungura ari uko yakubonye byarangoye kumenyera sinobesha byarangoye kumenyera nk'abandi bose uvuye impande y'umwana uvuye impande y'amasafuriya kuraba ko ibintu bitunganije neza naguma mbona menga nokwiruka gusubira kuraba muhira cyangwa ugasanga bisaba no kuja mu maformation ahantu ari hafi kuko ni ibintu utari waranize byasaba kubanza kwironsa ubumenyi yego kumara nk'isomene ico gihe byarangoye ariko mu nyuma ko haza haracimisha niko nabimenyera naragerageza n'ivyo muhira ntibipfe naragerageza kandi n'ubundi ndagerageza n'ivyo muhira ntibipfe nkabipanga ivyo muhira ku buryo bidapfa hamwe na vya bindi ntibipfe yego ndamugariye kuco mubaje mbega ko bitwa vyaragoranye kubera kuba arimo ubisanzwe ibikorwa vy'imuhira ni ibikorwa byinshi abana bakivyuka kubategura aje kw'ishuri uzigararondera ivyo bateka bagiye kubatora barashitse kubaryamika hajya muhira ni nka entreprise igize ibintu byinshi ibikorwa byinshi kandi biruhisha muhamenye uhiriwe uwiriwe uri urabikora niwe uca ubibona
apana utumagitsa wirirwa bikora wowe nyene umukozi yadutse usigaye babikora wowe nyene numenya ibikorwa ngana bingana mugabe ivyo bikorwa ugiye kubiharurira amafaranga utuzanga mbega nta mafaranga sigi kuba korera yundi ni kuba wowe wikoreye cyitwa ko kizimvye muga ntuyabona none wewe hanyuma aba nabo baba basanzwe bari batanga kuba ba entrepreneur b'imbuto apfuma ahubwo co agira encadrement y'umuntu asigara abikora neza muyaya neza umuboyi neza binashobotse nuza kwigisha abana muhira neza mu kibanza cawe aho usanga umuyaje mu buwe badafise iyo nivo rero ivyo bikorwa uzakubitunganya ku buryo nkavu wishinga imirima iyo nyene gusa nimuhirwa saga watanga nonewe nta gihe byashitse ukabona umengo mu rugo hari ibintu bitangwe kutagenda neza kumbura ugashaka gufata ingingo uvuga ati banza bihagarike kwanza tu ivyo kubera ibintu byose bisaba umwanya ntabwo ntihageze igihe oya twatunguye gusaba abakozi bameze neza yego umuntu akabagira abagenzi hanyuma akagukora ibikorwa nawe woba atari uri yego ukabakurira ikirato ukabakurira impuzu ukabakurira igitenge ukakumva nyene yuko mw'umuryango numufata ngo n'umukozi oya ukamusha mu muryango yego rero twabona ko integration yabo ishobora gufasha cyane ni ahubwo abandi niho babagiriye intambamyi yego atunze umukozi yinga rimwe aragiye undi bege education y'abana mu cyishingana niga ni mu bitugorera kaza kwirukana muri business mugabana nabo ugasanga nta nikiraba vomye commencer par préparer abo bantu bagusiganira ivy'umuhira yego none na efete bico umubajije rero ivyo byarakubereye intambamyi ko umufasha ataba muhira wari ari we kubiraba kubikirana hakufe ngira ngo bivuze neza cyangwa ngira nabyibuka nibaza ko bitamugoye cyane wewe kubera je ko icyo gihe nabuze akazi hari igihe nategwa n'ishavu numva abakozi no birukana ndavyikorera bashi wa mushinga naha aza gusanga natetse neza abana nabogeje ibintu byose ariko ntivyashoboka kubera akazi ko mera karagize ni kenshi cyane uranaruha rwose gusumza urya bayagiye mu kazi rero ngaca gasaba ndiko ndiyabiraho ndarushe kijya chance kijya naco nahejeje ntazoka muri ikintu yacambwiye kwera nigeze umugabo nigeze ashaka ko ngomba muhira yarumva yarabona ukuntu mbabara kumva nanje nova muhira akaca ambwira ati nenda kubaza wewe warafashe ubirukana umukozi ku bushake bw'iwawe umukozi sinaretse kumuriha amahera wabikoze kubera ishafu none uburarushe uri kuriya biti rero reka amahera marura amahera bawujije nibyo warushe kandi wakoze neza none wararaze kandi ifunguye neza none amahera nagaye aho kantu rero ngaca numva umutwe kandi zebe nakora nta mahera kumva ari nahora nanje bitangoye yarafashe yego nahari yarasibira muhira karaba abana canke nagiye ambara y'indwi we yacamenya ko ategerezwa kuba hafi ibyo nahora nkora akabifasha akageranya abakozi akababwira ko bimeze neza